¿Qué tal amigos? Sean bienvenidos a un video más. En el video del día de hoy amigos, nuevamente lo estamos empezando aquí en el carro porque ando en un mandadito, pero bueno, ahorita va a ir Pedro a la casa porque le vamos a hacer el cambio. Dejen de bajar un poquito el aire porque creo que se escucha muy fuerte. Vamos a hacer el cambio de cadena de tiempo de la 250Z. Esto más que nada creo que lo está haciendo por prevención, es un mantenimiento preventivo, porque parece que ya está haciendo un poquito de ruido cuando el aceite ya está caliente. Viene justamente un mandado nada más y de ahí me voy a la casa. Voy a esperar a que llegue Pedro y les sigo grabando qué onda amigos. En este video vamos a cambiar la cadena del tiempo de la 250Z. Más que nada el cambio se le va a hacer por seguridad, porque la moto ya trae 22,000 kilómetros y porque ya se le empieza a oír cuando ya andas mucho rato arriba de ella, que la moto pues ya tiene bastante rato prendida, que el aceite ya está caliente, que se adelgaza, empieza a sonar un poco la cadena del tiempo. Entonces más que nada por seguridad se le va a hacer el cambio. Ahorita lo que vamos a hacer pues es, yo creo que como la moto se agacha bastante, ustedes pueden ver, la vamos a recargar un poquito en la pared y vamos a empezar a quitar lo que son estas tapas de aquí y vamos a sacar el volante magnético. Y bueno, ahorita vamos a mostrarles paso a paso para que si ustedes tienen un problema similar sepan qué es lo que pueden hacer amigos. Pues ya quitamos el asiento, quitamos la tapa y el aceite pues ya lo estamos drenando por ahí por la parte de abajo. Nada más es de quitar el taponcito con un dado de 17 milímetros. Ahorita lo que vamos a hacer, una vez hayamos drenado todo el aceite, vamos a quitar esta tapa, la que es del estator, y vamos a quitar también esta tapa del piñón para que no nos estorbe. Te quitamos el motor de arranque y vamos a quitar esta tapita, y es donde va el engrane, la cadenilla del tiempo sujeto al árbol de levas. Entonces vamos a, creo que ya terminó de drenar, parece que sí. Bueno, sí le salió casi el litro, un poquito menos, pero bastante bien. Cabe recalcar que no tira aceite y tampoco echa humo. El consumo del aceite parece que es normal, porque en la Pulsar también cuando saco el aceite siempre sale un poquito menos. Entonces ahorita amigos vamos a continuar destapando todo esto. Una vez hayamos sacado la tapa y quitado los tornillos, pues hay que desconectarla de los arneses para que no quede pues así colgando. El detalle es que está un poquito caliente el motor. Ahí está. Entonces quitamos la tapa. Ahora sí tenemos libre lo que es el volante magnético para quitar ese tornillo. En este caso amigos, ahorita no tenemos impacto, así que lo vamos a tener que sacar con la matraca. También vamos a ocupar un extractor, ahorita se los voy a mostrar. Este es el extractor que vamos a necesitar para poder sacar el volante magnético. Si no lo tienen no van a poder sacarlo, a menos de que se consigan un tornillo un poquito más largo de la misma rosca. Bueno, ahorita les explico todo eso. Pues ya quitamos la tapa de arriba y quitamos la tapa de aquí. Para quitar esto vamos a tener que quitar la tapa del clutch para poder sujetar el motor y que no se esté girando. Y otra cosa, vamos a tener que quitar también el motor de arranque, porque el tensor de la cadena del tiempo pues queda justamente detrás del motor de arranque, entonces no sale. Ya que ya hemos aflojado todos los tornillos de la tapa, ya lo podemos sacar. A ver, sácala, güey. Entonces ya sale la tapa y ahora sí de estos engranes podemos sujetar el motor para que no se esté girando. Es bastante fácil. Vamos a poner un tornillo por ahí, así. Ya de esta manera cuando nosotros giremos el motor, ese tornillo se va a agarrar de ahí y ya no se va a girar. En esta parte de aquí me falló el audio amigos, es por eso que lo estoy grabando hacia aparte, pero en este caso a la hora de sacar el volante magnético el motor gira hacia el otro lado. Entonces vamos a tener que meter un desarmador por la parte de abajo para que se atore en los dos engranes que podemos ver por aquí. Justamente por aquí debajo tenemos que meter el desarmador y atrancarlo ahí mientras nosotros aflojamos el tornillo del volante magnético. Este es el extractor que vamos a utilizar para sacar el volante magnético. Vamos a retirar la pieza de arriba. Una vez tengamos esta parte de fuera, la vamos a introducir aquí como si fuera el tornillo original prácticamente, pero esta lo que va a hacer es empujar el volante magnético de la parte del cigüeñal y lo va a botar hacia acá. Aquí como pueden ver se gira. Entonces de aquellos dos engranes de la parte del clutch vamos a sujetarlos y empezamos a dar vueltas aquí. Ahorita lo voy a botar en cuanto haga poquita fuerza. Bueno amigos, ya salió lo que es el volante magnético, sale junto con el engrane de la marcha, el cual va por aquí, bueno, hacia el revés, y ahí tenemos ya esta parte libre. Para sacarlo sí necesitamos poner ese tornillo ahí para que se sujeten esos dos engranes y no se gire lo que es todo el mecanismo, toda la transmisión, y que se gire el cigüeñal, vaya. De esa manera lo trabamos y así podemos sacarlo. Pero ojo, está bastante duro. Van a necesitar lo que es este extractor. Si no tienen el impacto, de todos modos lo van a necesitar para sacarlo con impacto. Pues nada, sí nos hizo sudar un poquito, pero a final de cuentas terminó saliendo. Entonces vamos a quitar el tensor. De esa manera ya vamos a aflojar la cadena porque está
bastante tensa, como pueden ver. Una vez ya hayamos sacado el tensor de la cadena, el cual pues es este, lo podemos aflojar de aquí y ahorita lo vamos a hacer para a la hora de meterlo, pero eso va a ser a la hora del armado. Después sigue quitar estos dos tornillos de aquí. Nosotros hicimos una pequeña marca aquí. Una vez ya quitando lo que es el tensor, pues ya esta cadena, como pueden ver, ya está bastante libre, pero aún así vamos a quitar estos tornillos para sacar esa parte de arriba. Ahí está. Vamos a necesitar quitar esta plaquita también porque no nos permite sacar la cadena, es como un pequeño seguro. Ya tenemos por aquí, amigos, la cadena del tiempo. Esta les recuerdo que se la está cambiando Pedro nada más por seguridad. Cuando esta moto la compramos no traía aceite, bueno sí traía pero muy poquito, entonces para evitar que se vaya a romper por malos tratos que haya tenido esta moto, y por otra porque cuando el aceite se adelgaza, o sea cuando la moto ya está bastante caliente, como que empieza a tener un ruidito, entonces por eso se le va a hacer el cambio. Aquí tenemos la cadena de tiempo nueva. Esta es de la marca Alesia, es compatible con 250Z, DM250, RT250, Fiera 250. Es compatible con bastantes motos. Vamos a sacarla de la cajita. ¿Qué precio tiene esta, güey? 270, güey. 270. ¿Y la original? 1200. Chingues. Bastantito, la calidad es la misma, es similar. Y pues nada, vamos a poner entonces la cadena nueva. Pues la vamos a meter por aquí arriba y vamos a dejar que deslice hasta acá, hasta que salga por acá. Aquí como pueden ver, pues ya sale, y vamos a pasarla por la parte del cigüeñal. En esta parte del video nuevamente me volvió a fallar el audio, pero aquí lo único que tenemos que hacer es pasar la cadenilla del tiempo por la parte de arriba del engrane que va pegado en el árbol de levas. Si se nos complica un poco, podemos ayudarnos de un desarmador para poder meter la cadena. Igual de la parte de abajo únicamente tendríamos que pasar la cadena por la parte de abajo del engrane que va pegado en el cigüeñal. Lo que es el engrane que va en el árbol de levas ya está puesto. También tenemos lo que es el volante magnético, pero todavía no está atornillado. Acuérdense que hay que respetar esta parte donde va la pequeña cuña que va en el cigüeñal. Ahí es donde entra, es su guía, y ya de ahí ya no se mueve. No se olviden también de meter este engrane, que es el de la marcha, es el que hace que nuestra moto encienda. Ahorita lo que vamos a hacer es sacar la bujía, la cual pues ya la acaba de sacar Pedro. ¿Qué tal salió la bujía? Negra. ¡Diablos, señorita! Bueno, ya de esta manera el motor ya no tiene compresión y ya lo podemos girar bastante fácil con la mano. Esto sobre todo para dejarla a tiempo. La manera en que nos vamos a asegurar que el pistón quede en punto muerto superior es metiendo un pequeño desarmador en el agujero de la bujía. Ahorita se los voy a mostrar cómo. Si quieres, ¿sí lo sabes poner tú, güey? Bueno, ahorita te digo, nada más deja ver que esta muesca que está aquí, ese pequeño puntito, quede en la parte de arriba, y estas dos guías, estas dos líneas, queden directo viendo hacia el cierre de la tapa de la cabeza. Y como pueden ver, la T del volante magnético que está en el cigüeñal también está en su posición. En esta parte, si nosotros metemos el desarmador en el agujero de la bujía, el pistón deberíamos detectar que está en efecto en punto muerto superior. Voy a girar un poco el volante magnético y se van a dar cuenta cómo el pistón está ahí. Ahí se va. De esa manera nos aseguramos que el pistón ya está en punto muerto superior. Aquí está la pequeña T y arriba sigue este punto en la parte de arriba, y estas dos líneas justamente donde va el cierre de la tapa. De esta manera sabemos que el motor está a tiempo. Ahora sí ya podemos apretar el tornillo este que va en el volante magnético. Como no tenemos impacto, ahorita lo vamos a apretar. Tampoco tenemos torquímetro, así que lo vamos a apretar al tanteo. Va a ser un apretón nada más bastante fuerte porque esta pieza sí va un poco apretada. Para apretar esto, para que no se gire, porque si nosotros apretamos aquí, esto se va a girar. De todos modos, aquí ya no hay problema que se gire. El motor ya está a tiempo. ¿Es el de arriba o el de abajo, güey? El de arriba. El de arriba, ¿ah? Entonces está fácil. Si quieres tú apriétalo, güey. El 14, güey. Estamos utilizando una matraca soldada porque pues estas son de las económicas, entonces si le hacemos mucha fuerza se va a tronar, se va a descomponer, y por eso estamos utilizando una matraca de las que ya no sirven, que pues están soldadas de la parte de atrás. Vamos a dar el apretón al volante magnético, un poquillo más, que quede apretadillo machín, donde se sienta que ya apretó, y le das un jaloncillo más.
Ahí está, que no se vaya a barrer. Y ya de esa manera pues queda apretado. No es lo ideal sería apretarlo con un torquímetro o con un impacto para que llegue pues a su punto máximo de apriete, pero pues de esta manera queda bastante fijo. La verdad es que no se afloja y no se vuelve a soltar, y eso se los digo por experiencia. Ya lo hemos hecho con la FT125, con la FT250, en la DM200 de mi camarada Ulises. Y la verdad es que no se aflojan, quedan bastante bien. Próximamente va a ser en la Vortex, amigos, que estamos armando. Y en la Pulsar, no, la Pulsar ojalá y no nos pida nada, pero la Vortex sí, amigos, ahí la estamos armando para que vayan a checar esos videos. Y pues nada, ahora sí vamos a empezar ya a poner las tapas nuevamente. Metemos la bujía, falta poner el tensor de la cadena, y ahorita que esté todo eso puesto, pues le sigo grabando y vemos si enciende la moto. Ay, le vamos a poner el aceite, no la vayamos a encender sin aceite. No, hombre, unos genios. Bueno, amigos, ya tenemos lo que es el tensor aquí. Este tornillo sirve más que nada de tapón. Por la parte de adentro, como pueden ver, tiene una rayita. Le vamos a meter una punta plana y la vamos a girar. Como pueden ver, está duro. Si yo lo presiono no se regresa, y le giramos simplemente hacia el otro lado. Ya de esta manera, como pueden ver, empieza a hacerse pequeño. Ahí lo dejamos, por ahí debería de quedarse si soltamos esta parte, ya que estos tienen un tope, entonces ahí se queda. Ya lo metemos, y a la hora de soltarlo nada más lo vamos a meter y lo vamos a regresar poquito. Fíjense, lo voy a hacer aquí para que ustedes vean. Metemos la punta nuevamente, la regresamos un poco y va a salir a presión. Ahí está. Entonces así es la manera en que funciona el tensor de la cadena del tiempo. Vamos a poner nuevamente y lo vamos a dejar ahí. Entonces ya vamos a meter el tensor, amigos. Si se fijan, por esta parte tiene una pequeña T. Obviamente no debería quedar así volteada, debe quedar la T hacia arriba. Entonces esta es la posición en la que va. Metemos los dos tornillos que lleva aquí. Hay que tratar de no ser muy bruscos a la hora de meter el tensor, porque cualquier movimiento mínimo va a regresar lo que es el tensor, vaya, lo va a botar y se va a salir. Estos no llevan mucho torque, pueden barrer los tornillos. Ya podemos soltar el tensor. Si se fijan, la cadena está un poco floja todavía. Ahí se alcanza a ver que la cadena está un poco floja. Tenemos la punta plana por aquí y lo regresamos. Se pueden ver, la cadena ya no se mueve, ya queda tensa. No se nos olvide poner el pequeño tapón que es el del tensor. Esto me gusta explicárselos, amigos, porque el armado es lo más complicado. Desarmar cualquiera puede, pero a la hora de armar es donde de veras ya se nos puede olvidar dónde iban algunas partes. Bueno, amigos, ya la moto está casi totalmente armada. Ya tiene las tapas de abajo puestas. Falta poner el tapón de aquí arriba, pero todavía no lo vamos a poner para asegurarnos que realmente haya quedado a tiempo. Ahorita vamos a quitar este pequeño taponcito y ya vamos a ver que en efecto haya quedado bien aquí y quede la T justo en esta parte. Debería de quedar, porque la cuña del cigüeñal pues nos sirve de guía. Ahorita estamos poniendo ya el aceite de la moto para ya poder encenderla y ver que realmente pues haya quedado bien, que encienda. Y ahora sí, pues ya ponemos el tapón y la tapa y el asiento. Prácticamente ya está armada, lo que sigue ya es bastante fácil. Aquí ya tenemos destapado justamente esta parte. Aquí podemos mover el cigüeñal del tornillo del volante magnético. Aquí podemos ver que prácticamente está en su posición la T. Queda justamente en esta línea y esta línea con esta. Vamos a proceder a taparlo y ahora sí a encenderla y a ver qué tal queda. Y se acaba de venir la lluvia, amigos. Tenemos la herramienta aquí. Bueno, lo bueno que ya está cerrado, pero se vino fuertecito, Bueno, vamos a terminar de armar esto, amigos, para poder encender la moto. Con una moneda es bastante fácil, para que no se complican a la hora de quitarlos y también a la hora de ponerlos. Si le meten un desarmador pueden dañar esta parte, y unas pequeñas pinzas de estas pueden dar el apriete final. Bueno, amigos, como pueden ver, pues se vino el agua, pero ya tenemos la 250Z ya armada. Ya tiene la tapita de arriba puesta y de aquí ya está todo apretado. También del otro lado ya está cerrado, ya tiene su aceite listo. Y pues ahora sí vamos a comprobar que prenda. Ya conectamos los cables del estator y todo ya está conectado. Entonces ya está abierto. Y vamos a cambiar el mando porque creo que no sirve este. Ahí está. Y ahí está, amigos. Ya prendió la 250Z, todo salió bastante bien. Ahorita vamos a terminar de poner las tapas y pues
esperar que se baje la lluvia para poder probarla. Como observación principal, parece que quedó un poquito más silenciosa. Tal vez la otra cadena ya andaba muy estirada y ya hacía un poquito de ruido, así como si tuviera algo flojo. Se apaga porque está fría. Ahí está, se enciende bien. Entonces parece que quedó bastante bien. Vamos a terminar de armarla y ahorita les sigo grabando cómo queda, amigos. Bueno, amigos, tenemos ya la 250Z ya terminada. Ya está armada ahora sí lo que es el motor. Ya la encendimos y ya pudieron ver eso ustedes. Ahora déjenme decirles, si ustedes quisieran hacer esta reparación, este mantenimiento preventivo a su moto, el cual es cambiar la cadena del tiempo, lo que van a necesitar sí o sí es este extractor. Si no tienen este extractor, amigos, no van a poder sacarlo. Se fijan, es del número 4 para que si tienen la duda, pues sepan de qué medida es. Este lo pueden encontrar por Mercado Libre, estaba como en 200 pesos. Y otra cosa, van a necesitar también un impacto. Si no tienen impacto, mínimo van a necesitar a otra persona que les ayude a estar sujetando el motor por la parte de acá donde van los engranes del clutch, para que ustedes de esa manera puedan estar aflojando lo que es el tornillo del volante magnético, el cual está bastante apretado para que salga, pero bueno, a fin de cuentas sí sale. Nada más es aplicar un poquito de fuerza, un poquito de palanca y termina saliendo. Ahorita por lo pronto ese mantenimiento preventivo, el cual es cambiar la cadena del tiempo, queda listo, queda bastante bien, funciona sin ningún problema. Ahí está. Pueden ver, pues prende bastante bien, ¿sí? La moto se escucha bastante bien, bastante sedita. Hasta aquí dejamos este video, amigos. Vamos a apagarla para que me puedan ustedes escuchar. Hasta aquí dejamos este video, amigos. Pueden dejar un comentario aquí abajito en la cajita de comentarios. Ya saben que ahí los leo y les respondo. Suscríbanse, dejen su like y nos vemos en un siguiente video, amigos.